الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، نلتقي وإياكم كعادتنا في هذه الليلة المباركة، وليلتنا هذه هي الليلة 20 من شهر ذي القعدة لعام 440 للهجرة، الموافقة 21 من شهر يوليو لعام 19 و2000. نواصل حديثنا حيث توقفنا البارحة مع قول الله تبارك وتعالى: فيها كتب قيمة. Maître et chers frères, nous nous réunissons comme chaque dimanche soir afin de lire et d'étudier ensemble la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et nous reprenons là où nous nous sommes arrêtés hier soir, après la lecture du verset numéro 3 de Surat al-Bayyinah, où Allah tabaraka wa ta'ala dit: Fiha kutubun qayyimah. Fiha al-damiru ya'udu ila al-suhuf al-madhkura fi nihayati al-ayati al-sabiqa. يتلو صحفا مطهرة فيها، أي في تلك الصحف، وهي كما قلنا على أحد قولين: اللوح المحفوظ. فيها كتب، وكتب جمع كتاب، وهي الكتب المنزلة المقدسة. فيها كتب قيمة، أي مستقيمة، فيها أحكام كلها عدل وحق و Donc on s'est arrêté au troisième verset de Surat al-Bayyinah, où Allah tabaraka wa ta'ala dit: Fiha, fiha, c'est-à-dire dans en elle, ça fait référence au feuillet évoqué à la fin du verset précédent, lorsqu'Allah ta'ala dit: Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Un prophète de la part d'Allah qui récite, qui lit des feuillets purifiés. Fiha, dans ces feuillets, kutubun qayyima. Donc on a dit que les feuillets, selon les interprètes du Coran, signifiaient soit le Coran, soit la table préservée, protégée auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et on a dit que la vie qui semblait le plus juste et Allah ta'ala sait mieux, c'est que c'est al-lawh al-mahfouz, yani la table préservée. Fiha, donc dans ces feuillets, on y trouve kutubun qayyima, on y trouve des livres droits, des livres justes. Ça fait référence aux livres qu'Allah tabaraka wa ta'ala a révélés aux prophètes et aux messagers qu'il y a eu dans l'humanité, et qui, dans lesquels on trouvait la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala, et dans lesquels on trouvait donc des messages de la part d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donc Allah Ta'ala nous demande de croire en ces livres. Et donc ce sont ces livres-là. Et tous ces livres-là et leur contenu se trouvent dans Al-Lawh Al-Mahfouz. Et leur contenu à ces livres-là sont à la base des règles justes et droites. Fiha kutubun qayyima. Thumma qala Allah Azza wa Jalla: وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ. أولاً الملاحظة الأولى أن الله عز وجل لم يذكر المشركين مع أهل الكتاب في هذه الآية كما ذكرهم مع أهل الكتاب في الآية الأولى. قال الله عز وجل: لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين. وهنا قال سبحانه وتعالى: وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة، ولم يذكر المشركين. لماذا؟ لأن والله تعالى أعلم المشركين لم يكونوا ينتظرون قدوم نبي من الأنبياء، كانوا يسمعون أهل الكتاب يقولون أنهم ينتظرون ظهور نبي آخر الزمان، وأنه سيظهر وسينتصرون به على أعدائهم من العرب في تلك الأزمنة. أما العرب، أهل الجزيرة العربية، لم يكونوا ينتظرون نبيا، إذ كانوا يعبدون الأصنام والأوثان، فلذلك لم يذكروا في هذه الآية. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب، لم يتفرقوا يعني اليهود والنصارى إلا من بعد ما جاءتهم البينة. كيف تفرقوا؟ إلى طائفتين: طائفة منهم من اليهود والنصارى لما جاءتهم البينة
والبينة في هذه الآية غير البينة المذكورة في الآية الأولى كما ذكرت لكم في الدرس السابق. قال الله تعالى في الآية الأولى: لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. والبينة المذكورة في الآية الأولى مفسرة في الآية الثانية، ما هي؟ رسول. فالبينة الرسول صلى الله عليه وسلم، كما أن الله عز وجل قال في أواخر سورة الطلاق: وقد أنزل الله إليكم ذكرا. ما هذا الذكر؟ رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات. فالبينة المذكورة في الآية الأولى غير التي ذكرت في هذه الآية. فما هي البينة إذن؟ البينة إذن هي على معناها المتبادر إلى الذهن، وهي الحجة والبرهان والدليل الساطع. الحجة البينة والدليل الساطع والبرهان الواضح من أن هذا الرجل الذي يخبركم أنه رسول من عند الله عز وجل صادق في قوله، وقد علمتم أنه كذلك، وقد رأيتم فيه هذه العلامات التي وجدتموها في كتبكم. فانقسم أهل الكتاب إلى طائفتين عند ظهور هذا النبي وتفرقوا. قال الله عز وجل: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. جاءهم البينات، جاءهم هذا الرسول يتلو عليهم هذا الكتاب، فعرفوا فيه العلامات، وعرفوا فيما يتلوه عليهم البينات، فما بقي لهم وما وسعهم إلا أن يستسلموا لرب الأرض والسماوات. فاستسلمت طائفة منهم واتبعوا وأسلموا لرب العالمين، وأما الطائفة الأخرى وهم أكثرهم فأبوا وبغوا واسرفوا في الطغيان. أبوا أشد الإباء أن يتبعوا هذا النبي بحجج واهية لا تقوى ولا تقوم على ساق. يقولون هذا النبي عربي، وكنا ننتظر من هذا النبي أن يكون من أنفسنا. فلما تبين لهم أن هذا النبي ليس من أنفسهم رفضوه ورفضوا معه رسالته. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وهذه الآية تدل دلالة واضحة إلى أن الآية الأولى ليست حكاية على واقعهم، وإنما هي حكاية على ما كانوا يقولون استهزاء، لأنهم كانوا يدعون أن هذا النبي عند ظهوره سنتبعه ونؤمن به، فلما ظهر وأمرهم باتباعه أبوا وطغوا وبغوا، فكذبهم الله عز وجل كما كذبهم في آيات أخر. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. Dans ce quatrième verset, Allah Azza wa Jalla nous dit que les gens du livre ne se sont divisés qu'après que la preuve évidente leur soit parvenue. Déjà, première remarque dans ce verset, c'est qu'Allah tabaraka wa ta'ala n'évoque pas, ne cite pas les associateurs. Alors que dans le premier verset, il les a évoqués. Il a dit, subhanahu wa ta'ala, لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين. C'est-à-dire que ceux parmi les gens du livre qui n'ont pas cru, ainsi que les associateurs, ne se sont pas arrêtés de mécroire, si ce n'est après que la preuve leur soit parvenue. Donc au départ, Allah Azza wa Jalla évoque avec ceux qui n'ont pas cru chez les gens du livre, les associateurs, les polythéistes, les Arabes,
de la péninsule. Puis, dans ce quatrième verset, il ne les évoque plus. Pourquoi ? Donc on est donc en droit de se poser la question, pourquoi est-ce qu'ils ne sont plus évoqués ici ? La réponse, Wallahu ta'ala alam, Allah ta'ala sait mieux, c'est que la division n'a touché que les gens du livre, après l'apparition du prophète. Pourquoi ? Parce que les Arabes polythéistes, en tant qu'adorateurs des statues et des idoles, n'attendaient pas dans leur superstition ou leur croyance qu'un prophète apparaisse à la fin des temps, et ainsi ils le suivront. Et c'est ainsi qu'ils répondaient aux gens du livre, qui les invitaient à leur religion respective. Ils leur disaient, écoutez, vous avez des prophètes, quand un prophète y viendra à nous, on le suivra. Mais pour l'instant, nous, on ne suit pas vos prophètes. Donc ils n'ont jamais prétendu suivre un prophète, et ils n'ont jamais prétendu qu'un prophète viendrait à la fin des temps pour qu'ils le suivent. Donc ils ne se sont pas séparés à cause de l'apparition du prophète à la fin des temps. Ou parce que des preuves évidentes leur sont parvenues. Par contre, les gens du livre, eux, se sont divisés. Ils se sont divisés, comme Allah dit dans le Coran, « وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ » Et ne soyez pas comme ceux qui se sont séparés, qui se sont divisés, après que leur soient venues les preuves évidentes. « الْبَيِّنَاتِ » « الْبَيِّنَا » en arabe, c'est la preuve évidente. Pourquoi tu dis sallallahu alayhi wa sallam al-bayyinatu ala al-mudda'i? Yani la preuve incombe à celui qui accuse. Wal-yaminu ala man ankar. Quant à celui qui réfute l'accusation, on lui demande de jurer. Donc al-bayyina, à la base, signifie la preuve évidente. L'argument irréfutable. Et pourtant, dans le premier verset, Allah Ta'ala utilise ce mot. Mais dans un autre sens. Hatta ja'atuhum al-bayyina. On a dit que le bayyina dans le premier verset, c'était le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Comment le sait-on ? Car ce mot-là est mis en évidence au début du verset suivant. Le verset qui suit le premier, le deuxième. Où Allah Ta'ala dit, « Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahharatan » C'est-à-dire un messager provenant, envoyé par Allah Azza wa Jal, qui récite des feuillets purifiés. Donc le bayyina du premier verset ne vise pas la même chose que le bayyina du quatrième. Je vous l'ai dit, je vous le répète encore, ne vous précipitez pas lorsque vous pensez avoir compris le verset parce que vous connaissez le mot. Allah Azza wa Jal emploie le mot et lui donne des fois un sens différent. Vise autre chose que ce qui vient à l'esprit. On avait donné un exemple avec Surat Al-Alaq et le mot Insan qui revient plusieurs fois mais qui vise des choses différentes. Ou encore le mot Nas dans le Coran, qui revient plusieurs fois, et qui ne vise pas toujours la même chose. Soit il fait référence aux gens, soit il fait référence à quelqu'un, une seule personne, un individu important. Taïb. Première remarque, on en a parlé. Donc, on n'évoque pas les polythéistes chez les Arabes, parce qu'ils n'attendaient pas de prophète. Et on évoque ici les gens du livre, parce qu'ils se sont séparés, lorsque la preuve évidente leur est parvenue. Il y en a qui ont cru, il y en a qui ont refusé de croire. Prophète dit sallallahu alayhi wa sallam, iftaraqat al-yahoud ala 71 firqa wa iftaraqat al-nasara ala 72 firqa wa satafteriq hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida qalu man hum ya rasulullah qala ma ana alayha al-yawm wa ashabi wa fi riwayatin ukhra qala al-jama' wa ar-riwayatu ath-thaniya asah min al-ula ala kulli hal prophète dit sallallahu alayhi wa sallam. Les juifs se sont divisés en 71 branches. J'ai appris il n'y a pas longtemps qu'il existait encore aujourd'hui une branche chez les juifs qui prie dans des synagogues qui ressemblent à des mosquées. C'est-à-dire qu'il y a des tapis, ils enlèvent leurs chaussures et ils s'inclinent et se prosternent. On les trouve là-bas à Jérusalem. Et ils les ont interrogés. Ils ont dit, mais pourquoi quand on regarde les autres juifs prier, ils ne prient pas comme vous. Eh bien, en fait, les juifs, à la base, ils priaient comme ça. Ils s'inclinaient, se prosternaient. Puis, lorsque les musulmans ont commencé donc à se répandre et à prier aussi d'une façon similaire, alors, il y a une partie des juifs qui n'a pas vu de mal en cela, qui a continué à prier de la même façon. Et il y a une autre partie qui a dit non. On ne veut pas être confondu avec les musulmans, alors on changera la façon de prier. Ça, c'est les juifs qui prient ainsi qui l'ont dit.
D'accord ? Alakulihal, donc tout ça pour dire que des groupes dans les grandes religions, ça a toujours existé. Comme chez les chrétiens, on a les catholiques, on a les protestants, on a les orthodoxes, on a... je ne sais pas si on peut dire que les témoins de Jéhovah, ils sont... Bon, moi, je ne sais pas. Hein. Je ne suis pas spécialiste en la matière, mais quoi qu'il en soit, on connaît les différentes factions qui existent dans ces religions. Donc, 71 branches chez les juifs. 72 chez les chrétiens. Et chez les musulmans, 73. On n'échappe pas à la règle. Pourtant, Allah il nous a demandé de ne pas faire comme eux et de ne pas nous diviser, de ne pas diverger. Mais il nous a dit, sallallahu alayhi wa sallam, « La tattabi'unna salana man qablakum, shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'a, hatta walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. » Qalu, « Al-Yahud wa al-Nasara qala faman. » Il a dit, sallallahu alayhi wa sallam, « Vous allez suivre. » Ça, c'est une information, c'est une prophétie. Ça va arriver et c'est arrivé. Ceux qui vous ont précédé, d'un empan, comme si jamais ils avancent d'un empan, vous les suivrez d'un empan, un empan c'est la distance qu'il y a entre le pouce et l'annulaire. Je vois tes sourcils faire des hauts et des bas. Et d'une coudée, s'ils avancent d'une coudée, vous les suivrez d'une coudée aussi. Au point où, s'ils rentraient dans l'antre d'un uromastix, tu connais l'uromastix ? Tu connais pas l'uromastix, hein ? L'uromastix, c'est une sorte de gros lézard, ça ressemble à un iguane. Ça vit dans le désert. Un bob. Halal ou l'akul, là ? Masha'Allah. Qui a dit là ? Ah, halal. Chut Dalil ? Ah, masha'Allah. Tabarakallah. Fouqaha ma'in, masha'Allah. عند فقدان الدليل الدليل استصحاب الأصل والأصل في المأكولات الحل. Dans le cas où tu connais pas la preuve, un dob c'est un gros lézard, une sorte d'iguane. Ça s'appelle l'uromastix. Est-ce qu'il est licite à la consommation? Frères, ils ont dit halal. C'est quoi le dalil? Ils auraient raconté l'histoire avec Khalid ibn Walid radiallahu anhu. Quand il a mangé, il a pas mangé directement. Ils l'ont posé au prophète, il n'a pas voulu le manger. Ils ont cru que c'était interdit. Il a dit là, ça me dégoûte. Ah, c'est halal, et Khalid il l'a mangé. Taïb, une petite question piège. C'est quoi la kunya de Khalid ibn Walid? La kunya. Wahadi Arif? Hein? Sainte, masha'Allah, moi je vais partir. Tabarakallah, masha'Allah, tabarakallah. Fatahallahu alaykum. C'est Abu Sulaiman, radiyallahu anhu wa arda. Taïb. Donc, Ad-Dab, si jamais il rentrait dans son antre, c'est une sorte de trou, son refuge, au point où, revenons au hadith, si ceux qui vous ont précédé se réfugiaient dans l'antre de l'uromastix, vous les auriez suivis. Et là, les sahabas, ils ne savent pas de qui on parle. Alors, ils demandent, est-ce que tu fais référence aux juifs ou aux chrétiens? Après, il a dit, qui d'autre? Ala kulli hal, donc on les a suivis, effectivement. Il y a même une riwaya du hadith, une version du hadith qui dit hatta walaw ata ahaduhum ummuhu fi shari'i wan nas yanzurun law wujida fi ummati man yaf'alu kadhalik wal 'iyadu billah. Lakin hadhihi az-ziyada la tasih wal hamdu lillah 'ala da'fiha. Il y a une version du hadith qui dit, ce hadith donc que je viens de vous citer, que si l'un d'entre eux approcher sa mère pour avoir un rapport avec elle en pleine rue, alors que les gens les regardent, on aurait trouvé dans ma communauté quelqu'un qui aurait fait pareil. Mais heureusement, grâce à Allah, ce rajout n'est pas authentique. Ala kulli hal, donc wa ma tafarraqa, ils ne se sont séparés qu'après que al-bayyina leur soit parvenue. Al-bayyina, c'est la preuve évidente. L'argument irréfutable. Et effectivement, donc on sait que les juifs et beaucoup les trois tribus juives notamment dans la région de Médine qui se sont installées là-bas. Pourquoi? Ce n'était pas la région qu'ils occupaient en temps normal. Mais justement dans la lecture de leurs écritures, ils ont interprété les signes comme quoi le futur prophète qui allait sortir se trouverait dans cette zone où il y a des palmiers à perte de vue, où il y a ci, où il y a ça. Donc en analysant les signes, ils ont
trouvé que la région qui correspondait le plus à ces écritures-là était celle de Yathrib, de Médine. Et ils se sont installés là-bas. Mais pas juste avant que le prophète n'apparaisse. Des générations avant. Les Juifs habitaient dans la péninsule arabique. Et s'étaient installés et ils y vivaient plus ou moins normalement. Il y a même certains d'entre eux qui étaient devenus des banquiers à qui on pouvait faire confiance, comme As-Samaw'al. Hal atakum khabaru As-Samaw'al? Est-ce que l'histoire de As-Samaw'al vous est parvenue? As-Samaw'al, c'était un notable juif, un comptable. À l'époque, il n'y avait pas de banque. Et les gens, quand ils avaient des grandes sommes d'argent ou des affaires de valeur et qu'ils devaient voyager, avaient peur de se faire voler. Alors ils cherchaient quelqu'un à qui ils pouvaient confier ces affaires-là, en les laissant en dépôt. Et bien sûr, la personne moyennant salaire les gardait chez lui, les protégeait jusqu'à ce que la personne vienne les récupérer. Et alors, il les récupère. C'est comme ça qu'ils gagnaient leur vie. C'est donc les ancêtres des banquiers qu'on a actuellement. Tu leur laisses ton argent, et bien sûr, ce n'est pas gratuit. Tu payes une cotisation trimestrielle ou annuelle. Tout dépend de la couleur de ta carte bleue. As-Samaw'al était connu pour être quelqu'un de confiance. Tu lui laisses quelque chose, il te le rend. Tu n'as rien à craindre, il te le rendra. Umru al-Qais, qui était un arabe très connu avant l'islam, qui était le petit-fils de Salim ibn Rabi'a al-Taghlibi. Non, pas Rabi'a, ibn Murra al-Taghlibi. Non, c'est Ibn Rabi'a al-Taghlibi. C'est le frère de Wa'il. C'était un grand guerrier chez les Arabes avant l'islam. C'était son petit-fils. Et lui-même, Umr al-Qais, c'était un grand guerrier, c'était aussi un grand poète. Quand son père, qui était un roi, il est mort, il avait 4 fils. Et avant de mourir, il a envoyé un de ses émissaires dire à ses enfants, donc je viens de mourir, allez me venger. Khayl a dit à l'émissaire avant de mourir, si jamais il pleure, laisse-les. Alors l'émissaire, il a laissé le roi mourir, et il a été voir le premier des 4 fils. Il a dit, ton père, il est mort. Ya waïla. Il a pris sa main sur sa tête, il s'est mis à pleurer, et il a crié, ya waïla. Tawalwal. Malheur à moi, il a dit, laisse tomber. Il est parti voir le deuxième, il a fait pareil. Il est parti voir le troisième, il a fait pareil. Il est parti voir le quatrième, c'était Umr al-Qais. Il l'a trouvé allongé en train de boire du vin. Il a été le voir, il lui a dit, inna abaka qad qutil. Ton père, il a été tué. Fakhuz sa'raka minh. Prends, venge-toi. Et Umr al-Qais, il avait la jarre de vin dans sa main. Il l'a regardé comme ça. Il lui a dit, al-yawmu khamr wa ghadan amr. Warsalaha mathalan. Et aujourd'hui, on boit, demain, on verra. Alors, lui, il ne sait pas la pleurer, c'est mon fiche-toi, lui. Donc, il a fini de boire. Il a cuvé, comme on dit, son vin. Et le lendemain, il a pris ses armes et il est parti venger son père. En allant donc à la vengeance de son père, il va voir As-Samaw'al. Il avait des armes, il avait des affaires, et du coup, tu pars à la guerre, j'ai mes affaires, quand je reviendrai, je les récupérerai. D'accord. Le problème, c'est qu'il n'a pas survécu. Il s'est fait empoisonner, il est mort. Et ses affaires sont restées chez As-Samaw'al. Et Umr al-Qais, il avait un cousin éloigné, comme toi, ton cousin qui vit à Toulouse, que tu vois une fois tous les 16 ans. Hein? Le fils de la fille, de la voisine, de ton cousin, de la tante, un cousin éloigné. Il apprend qu'Umr al-Qais il est mort et qu'il a laissé des affaires chez As-Samaw'al. Alors il va, il se dit quoi, il n'y a personne. Je suis un cousin, même de loin. Je vais aller récupérer les affaires de As-Samaw'al, je vais les vendre, faire de l'argent. Alors il arrive chez As-Samaw'al, il lui dit, Ana qaribun min aqarib Umr al-Qais. Wa qad taraka laka amanatan. Faruddaha ilay. Il dit voilà, et Samuel il habitait dans un château fort. C'est Hisnin Hassid. Bien sûr, attends, il faut faire attention pour protéger les affaires des gens. Et il ne n'ouvrait jamais sa porte aux gens. Il leur parlait de Hadshurfa, un balcon surélevé. Donc l'homme il est à l'extérieur, il appelle Samuel. Donc Samuel il sort par le balcon, qu'est-ce qu'il y a? Il dit voilà, je suis un cousin de Umr al-Qais, il a laissé des affaires chez toi, il est mort. Rends-les-moi. Samuel lui dit non. Je ne te connais pas, moi. C'est Umr al-Qais qui me les a laissés. C'est Umr al-Qais que je les rendrai. À personne d'autre.
Et là, avec l'arabi, hada, n'ajbouche le hal. Il n'était pas content. Alors, il a été vexé et déshonoré. Il cherche un moyen de forcer As-Samaou, elle, à lui rendre. Alors, il regarde autour de lui, il voit un petit garçon en train de s'amuser pas loin de lui. Il t'a hal. Mal ant. Anabnous As-Samaou. Il dit, viens, t'es qui toi? Je suis le fils de As-Samaou. Ah bah, tu tombes bien. Viens. Il l'attrape comme ça. Et il appelle à nouveau. Ayyuha As-Samaou. Okhruj. Alors, As-Samaou, il sort. Et il le voit avec son fils entre les mains. Imma an tarudda ilayya al-amana wa imma an azbah ibnaka wa anta tara. Soit tu me rends le dépôt de Mru'ul Qais, soit je tue ton fils maintenant devant tes yeux. Qu'est-ce que tu vas faire? Alors As-Samaou, il le regarde comme ça, il lui dit amhilni. Laisse-moi un peu de temps pour réfléchir. Tu aurais réfléchi toi? Il est mort, Mru'ul Qais, il est mort. Personne n'a cherché ses affaires. Alors il retourne à l'intérieur, il réunit sa famille. Yastashiruhum, leur demande conseil. Voilà ce qui se passe, voilà ce qui se passe. Ajunit, afi mithli hada tastashiruna, barrudda l'amanata ila hada rajul, wa anqiv waladak. C'était fou quoi. Est-ce que tu nous demandes notre avis dans une affaire comme celle-là? Donne les affaires et sauve ton fils. Khay leur a dit, hal ijtama'atum ala hada ra'i? Est-ce que vous êtes tous d'accord sur cet avis? Ils ont dit, il n'y a pas d'autre avis que celui-là. Le roi dit, khlas. Il retourne au balcon. Ya hada. Al-wadi'atu indi, fasna' ma anta sani'a. Hé, toi là. Le dépôt, il est chez moi. Fais ce que tu as à faire. Il ne sortira pas de chez moi. Waouh, les cow-boys, il leur manque que le chapeau et les coltes. Et voilà. Alors, l'Arabie pensait que Samaou elle bluffait, sort son sabre, il l'approche de la gorge de l'enfant, il regarde Samaou elle, impassible, il ne bouge pas. Et il l'égorge, et Samaou elle ne bouge pas. Et l'enfant, il est mort, et Samaou elle ne bouge pas. Et lui, il est comme ça, il voit l'enfant mort, le père, il ne bouge pas, il n'a rien gagné, comme on dit, il est parti la queue entre les jambes. Fartadda ala aqibayhi kha'iban. Ah, il est reparti la queue entre les jambes, déçu et désappointé. Et là, Samaou Al, il est sur le bord de son balcon et il sort un poème. Le poème, je ne le connais pas. Il faut le lire, il est exceptionnel. Il sort un poème dans lequel il se vante. Il dit, « Man aoufa minni. » Qui est plus fidèle que moi? Et c'est devenu d'ailleurs un proverbe chez les Arabes. Quand tu trouves quelqu'un, wafi, fidèle, de confiance, tu lui dis aoufa min as-samaou al hada ar-rajul aoufa min mubalaghatun fi wafa'ihi. Pour exagérer dans cette fidélité qui est la sienne, tu dis hada ar-rajul, cet homme là il est encore plus fidèle que as-samaou al. As-samaou al. Donc toute cette histoire là pour vous raconter l'histoire d'un notable juif chez les Arabes à l'époque. Ala kulli hal. Donc on sait que à Médine, donc il y avait des tribus qui attendaient la venue du prophète. Et quand le prophète il est arrivé, bah ils n'ont pas voulu le suivre. Pourquoi? Parce qu'ils s'attendaient à ce que ce prophète-là soit de leur origine, parmi eux. Ils ne pensaient pas que le prophète serait un arabe. Ils ne pensaient pas. Et quand ils l'ont vu arabe, ils ont dit non. Et vous connaissez Abdullah ibn Salam, radiallahu anhu. Il est arrivé, quand le prophète est arrivé, il a dit, « Fanadartu ila wajhihi, fa'alimtu annahu laysa bi wajhi kadhab. » Il a dit, « J'ai regardé son visage. » C'est Abdullah ibn Salam qui parle. C'était un rabbin chez les juifs. Il a dit, j'ai regardé son visage et j'ai su que ce n'était pas le visage d'un menteur. Il lui a posé trois questions en présence. Après, tu as répondu aux trois questions. Il lui a dit, هذه الأسئلة لا يعرف جوابها إلا نبي. Ces questions-là que je t'ai posées, il n'y a qu'un prophète qui peut connaître leurs réponses. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Et il s'est convertis à l'islam. Il y avait aussi Umayya ibn Salt. Umayya ibn Salt, chez les Arabes, c'était quelqu'un qui croyait en un seul Dieu et qui n'adorait qu'un seul Dieu et qui, dans son peuple, prêchait le monothéisme alors qu'ils adoraient les statues, les idoles. Puis il a appris à lire et il a lu la Torah et l'Injil et s'est converti au christianisme. Et il a écrit de nombreux, enfin, il a prononcé de nombreux poèmes dans lesquels il vante les qualités d'Allah subhanahu wa ta'ala.
Et quand le prophète il est arrivé, eh bien, il n'a pas suivi. Pourquoi? Parce qu'il espérait être ce prophète-là. Et quand Allah il a choisi autre que lui, il a dit, je ne veux pas le suivre. C'était moi qui aurais dû être prophète, ce n'est pas lui. Ça rappelle... Bon, je l'ai dit une bêtise. Ala kulli hal. Donc, et il y avait des compagnons qui connaissaient la poésie de Umayy ibn Salt et qui l'a récité au prophète sallam. Et parmi les vers qu'il disait, ala kullu ma khalallahi batilu. Ala kullu na'imin za'ilu. Hein? La mahala tawarakla. Ana wajadtu kasran fil bayt lakin ma wajadtu kayfa a'tiluhu. Ala kulli hal. Il disait, tout ce qu'il y a en dehors d'Allah est bâtil, faux. Et toute réjouissance, obligatoirement, est vouée à disparaître. Kadhabahu Uthman fi hadhihi, fi hadha al-bayt. Qala kadhab, fa inna na'im al-jannati la yazoul. Ala kulli hal. Et quand Rasoul écoutait les vers de poésie de Umayya, il disait, kada Umayya tu an yuslim. Il ne lui restait pas beaucoup pour se convertir. Mais Allah Ta'ala guide qui veut. Et les gars qui les veulent. C'est-à-dire qu'ils étaient des fervents croyants, ils suivaient leurs écritures, et ils savaient qu'un prophète allait apparaître, et ils ont refusé de le suivre. C'est comme quand vous lisez dans un certain passage de l'Évangile, on nous parle du paraclet. Hein? Le paraclet, c'est un mot dérivé, francisé, d'une origine grecque. Donc vous savez que les évangiles sont passés par de nombreuses traductions, de l'araméen au latin, puis du latin au grec, puis du grec aux langues latines et cyrilliques. Et on trouve paraclet qui vient de parakletos, qui veut dire Mahmoud ou Mohammed, ni plus ni moins. Et juste pour l'anecdote personnelle, une fois j'ai reçu un coup de téléphone à la maison. Donc, si c'est pas quelqu'un qui me vend une fenêtre, c'est quelqu'un qui me demande quel dentifrice j'utilise le matin. Donc je réponds pas souvent au téléphone, mais j'avais rien à faire, je réponds au téléphone. Bonjour, voilà, on vous prêche la bonne parole, Jésus est votre sauveur et tout ça. Alors c'était une dame, je la laisse parler, je lui dis, écoutez madame, moi je crois en Jésus et je suis Jésus. Je n'ai pas dit je suis Jésus moi, elle dit je le suis dans le fait de le suivre. Ah, mais c'est passé très bien, alors vous êtes chrétien? Je lui dis non, je suis musulman. Il me dit comment ça? C'est parce que Jésus nous a annoncé la venue d'un prophète après lui et nous a demandé de le suivre et de lui obéir, et c'est ce que j'ai fait. Pourquoi vous ne l'avez pas fait vous? Elle me dit où est-ce qu'il a annoncé ça? Je lui dis le paraclet, ça vous parle? Elle me dit non. Ah, vous ne connaissez pas le paraclet? Elle me dit non. Je lui dis écoutez, je vous invite à revenir à vos écritures, et vous trouverez le paraclet. Et si jamais vous me dites que c'est l'ange Gabriel, ce n'est pas l'ange Gabriel, je vous mâche le travail, comme ça vous gagnerez du temps. Elle me dit, écoutez, je ne suis pas au courant, je vais faire des recherches et je vous rappellerai. Je dis, allez-y. Ok, elle raccroche, et plusieurs jours plus tard, elle me rappelle. Elle me dit, oui, j'ai trouvé effectivement le paraclet. Puis elle m'a dit, je ne sais plus dans quel épître, dans quel chapitre, dans quel, à quel verset, à quelle page. Elle me dit, mais ce n'est pas ce que vous avez compris, vous. C'est ce que je vous ai dit. C'est qui alors le paraclet? Elle me dit c'est Gabriel. C'est ce que je vous ai dit aussi. Bon bref, je voulais pas. Bon malheureusement à la fin, elle n'a pas voulu me croire. Mais dans tous les cas, c'est dans leurs écritures. Il y est. Que ce soit dans la Torah ou dans l'Évangile. Dans la Torah, Allah Ta'ala parle même des Sahaba radiyallahu anhu. Même des compagnons. ذَلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَةِ وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ. Allah il parle de leur exemple, leur description dans la Torah, le Pentateuque, ou dans l'Évangile. Donc Allah il nous dit comment on trouve leur description dans les anciennes Écritures. Et c'est parce qu'il y a eu ces descriptions-là qu'ils se sont retrouvés dans la péninsule arabique. C'est pas pour rien qu'ils étaient là-bas. Bref, et ils se sont divisés. Ils se sont divisés entre ceux qui ont cru et ceux qui n'ont pas cru. Et nous, malheureusement aussi, on s'est divisés après, comme ils ont fait. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا إِلَّا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ
مخلصين له الدين أي أن يوحدوه وأن يفردوه بالعبادة فلا يشركوا معه أحدا في عبادته. قال الله عز وجل في آخر الكهف: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. مخلصين له الدين. قال الله عز وجل يرحمك الله: قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت أن أكون من المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني. فالدين الخالص أن توحد الله عز وجل في عبادته فلا تعبد معه غيره عز وجل. والشرك تسوية غير الله بالله فيما يختص به الله عز وجل، هذا هو الشرك. فالله عز وجل أمر الناس كلهم من لدن آدم إلى آخر رجل تقوم عليه الساعة أن يعبدوا الله، أن يعبدوا ربهم عز وجل وألا يشركوا معه أحد وألا يشركوا به شيئا. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. هذا هو إفراد الله بالعبادة. والدين بمعنى العمل. وقد قلنا مرارا وتكرارا أن الدين له معنيان، وقد يكون له أكثر من ذلك، لكن الأصل أن له معنيين: العمل والجزاء. قال الله عز وجل: يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق، أي عملهم. وقال سبحانه: إن الدين عند الله الإسلام، أي العمل. والدين يأتي بمعنى الجزاء. قال الله تعالى: مالك يوم الدين، أو مالك يوم الدين، أي يوم الجزاء، هذاك اليوم الذي يجازي الله تبارك وتعالى فيه عباده، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. قال أبو العتاهية: إلى ديان يوم الدين نمضي وعند الله تجتمع الخصوم. هذا من أحب الأبيات الشعرية إلى الناس، لأنهم ينتظرون يوم القيامة ليقتصوا ممن ظلموهم. ووالله لو علمنا أننا لا ننتفع بأن يعذب الله عز وجل أحدا فينا، وانتفاعنا بعفونا عمن ظلمنا أعظم من انتفاعنا لو أن الله عز وجل عذب من ظلمنا، لكن النفس شحيحة لا تسمح ولا تصفح. لذلك قيل أن الأصل بين الناس الشح وعدم المسامحة، هذا فيما بين الناس. أما بين الله عز وجل وخلقه فالحمد لله الأصل في معاملته إيانا العفو والصفح. وقال الله عز وجل: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم لا يرحم. وقال عليه الصلاة والسلام: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. فنسأل الله عز وجل أن يجعلنا من الرحماء. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. والحنفاء جمع حنيف، والحنيف بمعنى المائل، فهو المائل عن الشرك. إذا وجد الشرك في جهة فالحنيف في الجهة المعاكسة، أينما وجد الشرك لا يوجد الحنيف معه، يفر منه فراره من الأسد.
يجتنبه ولا يريد أن يدنو منه ولو قدر الملا. الشرك لماذا؟ لأن الشرك هو الذنب الوحيد الذي لا يغفره الله عز وجل. قال سبحانه: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقال الله عز وجل: وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. فالموحد حقا هو الذي يفرد الله عز وجل بالعبادة ويجتنب الشرك بشتى أنواعه بشتى أنواعه، لأن للشرك ألوانا وأشكالا، فالشرك منه ما هو كبير ومنه ما هو صغير ومنه ما هو جلي ومنه ما هو خفي. وأنواعه كلها عفوا كما قال ابن تيمية رحمه الله تعالى داخلة في قوله عز وجل: إن الله لا يغفر أن يشرك به، وإن كان صغيرا. والشرك الأصغر أعظم من الكبائر، الشرك الأصغر أعظم من الكبائر. فإياك أن تجعل لله ندا وهو خلقك سبحانه وتعالى، وإياك أن تقع في الشرك من حيث لا تدري. فالسبيل سبيل النجاة في ألا يقع المرء في الشرك أن يعرفه، كما قال حذيفة رضي الله عنه: كان الناس يسألون النبي صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. وقال الشاعر: فمن لم يعرف الخير من الشر يقع فيه. وحد يعرفها؟ ما تعرفونها؟ أنا كنت أعرفها لكن نسيت، ومن سنيه إلى الشيطان وأنا أذكره. على كل حال، الشرك كما أخبرناكم له أشكال وأنواع وألوان مختلفة، فلا بد أن نعرفها كي نحترز من الوقوع فيها. والناس اليوم يسألون عن كل شيء ولا يسألون عن أعظم الذنوب وهو الشرك، فيقعوا فيه ويحتفظون مما هو أدنى وأخف ضرارة منه. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء، ما أمروا، مع أن الشرائع مختلفة، وهذا لا يخفى على أحد، ممن له أدنى إطلاع ولو سطحيا على هذه الكتب المقدسة، فالله عز وجل أباح لليهود في بعض الأمور ما لم يبيحه للنصارى، وحرم على النصارى أمورا أبيحت لنا، وحرم علينا أمورا لم تحرم على من قبلنا. الشرائع مختلفة. قال الله عز وجل في حق سليمان عليه السلام حيث كان يأمر الشياطين أن يصنعوا له أشياء مختلفة، يصنعون له أو يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب، وتماثيل كانوا يصنعون له تماثيل، والتماثيل جمع تمثال وهو بمعنى إيش؟ الصنم، أحسنت. وقال في حق يوسف وإخوانه ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا، فأباح الله عز وجل لهم السجود وحرمه علينا إن لم يكن له سبحانه وتعالى. على كل حال، فشرائعنا مختلفة، والله تعالى يقول هنا: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. وفي التوبة قال عز وجل: وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا. ما معنى هذه الآية؟
أن الله تبارك وتعالى أنزل في جميع الكتب المقدسة الأمر بتوحيده، فما من نبي إلا ودعا قومه إلى عبادة الله عز وجل وحده، وإلى توحيده سبحانه وتعالى، وإلى الكفر بالطاغوت. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ونوحا إذ قال لقومه يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. هذه دعوة الأنبياء إلى أقوامهم أن يعبدوا الله عز وجل وأن لا يشركوا به شيئا. ما أمروا إلا بهذا، وأمروا كذلك بإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. قال الله عز وجل لموسى عليه السلام وأخيه هارون عليه السلام وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة. وقال عيسى عليه السلام وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. وقال عن إسماعيل عليه السلام وكان يأمر أهله بالصلاة وكان عند ربه مرضيا. فالصلاة شعار الأنبياء، وكانت مريم عليها رضوان الله عز وجل تتعبد لربه سبحانه وتعالى في معبدها حتى نزلت الملائكة عليها فقالت يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. وأمر الله عز وجل أهل الكتاب قائلا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. فالصلاة شعار الأنبياء والمؤمنين كلهم، ما منهم من أحد عفوا على هذا اللحن القبيح الذي كاد يجرح شفتي. على كل حال، ما منهم من أحد إلا وقد وضع جبهته لله عز وجل على الأرض ساجدا، إلا وقد انحنى لله عز وجل راكعا، إلا وقد رفع يديه إلى الله سبحانه وتعالى متضرعا. هذا شعار المؤمنين في جميع الأمم عبر القرون كلها. انظروا إلى قول الله تبارك وتعالى حيث قال أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل يعني يعقوب وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. بعدها ماذا قال؟ فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة. أول ما تميز به عن غيرهم من الأنبياء وأتباعهم أنهم تركوا الصلاة. فالذي أضاع الصلاة لا يحق له أن يدعي أنه من أتباع الأنبياء بنص القرآن، بنص القرآن. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة. قال ابن كثير رحمه الله تعالى في تفسير هذه الآية أضاعوا الصلاة أي أخروها عن وقتها بغير عذر شرعي. ليس معنى الإضاعة أنهم تركوها بالكلية كما هو حال أكثر من يدعي الإسلام في هذا الزمان، لا، بل أخروا الصلاة حتى خرجت عن وقتها بغير عذر شرعي. قال سبحانه فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. قال بعض العلماء أن من أكبر أسباب ترك الصلاة اتباع الشهوات فسوف يلقون غيا. والغي كما
قال أهل التفسير واد في جهنم بعيد قعره خبيث طعمه وهذا جزاء من أخر الصلاة عن وقتها بغير عذر شرعي فليت شعري ما جزاء من تركها بالكلية نسأل الله السلامة والعافية والعافية وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة إيتاء الزكاة على معنيين المعنى الأول إخراج جزء معلوم من الأموال إذا بلغ النصاب وحال عليه الحول لطائفة مخصوصة من الناس على هذا النحو يعرفه الفقهاء في كتبهم أو يعرفها عفوا الفقهاء في كتبهم إخراج جزء يسير من المال إذا حال عليه الحول بل من بعض الأموال المخصوصة لأن الزكاة ليست في جميع الأموال بل في بعضها إذن إخراج جزء يسير من أموال مخصوصة إذا بلغ النصاب وحال عليه الحول إلى جماعات من الناس مخصوصين أو مخصوصة كذلك يعني لا يجوز لك أن تخرج زكاتك لأي فرد من الأفراد بل يجب أن تقع زكاتك في من عينهم الله تبارك وتعالى في شريعته المطهرة قال عز وجل إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم لا يجوز لك أن تخرج زكاتك إلى غير هذه الأصناف الثمانية والنوع الثاني في إيتاء الزكاة هو تزكية النفس تزكية النفس قال الله عز وجل ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة قال بعض المفسرين أن إيتاء الزكاة في هذه الآية بمعنى تزكية النفس ونظيره قوله عز وجل وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهذه الآية في سورة فصلت وهذه السورة نزلت في العهد المكي ولم يشرع وجوب الزكاة في هذا الوقت على كل حال أمر الله عز وجل جميع الأنبياء وأتباعهم وأممهم أن يقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك الدين القيمة وذلك الدين القيمة اختلف العلماء في عدم تبعية النعت للمنعوت في التذكير والتأنيث وأنا أعفيكم من هذا الكلام وذلك الدين القيمة الدين هنا مذكر أو مؤنث مذكر والقيمة مؤنث والأصل أن يتبع النعت منعوته في التذكير والتأنيث تقول رجل كبير وامرأة كبيرة وفي آية أخرى قال الله عز وجل الدين القيم وهنا قال الدين القيمة يعني يجب أن تنتبه لمثل هذه الأشياء وأنت تتلو القرآن الله أكبر في منديل لا شيء يجب أن تنتبه مشوار زبير مشوار بارك الله فيك جي في بيتيز ما معي لغة الأم غادي بارك الله فيك جزاك الله خير سا سوفيرا با ان مهم Prenez votre temps, pas de problème. Tout est tombé sur mon camis, mais c'est pas grave. C'est pas ouvert. Non. Allah yirda alayka. Chou ma khalitou le cheikh yiqoum. Barakallahu fikoum. Jazakoum Allah khira. Salou Allah ta'ala an yu'awwidaha ankoum bimanadil al-jannah. Liman a'tana al-mandil. Liman a'tana shay, Allah yikoun fa'awna.
نعم وذلك دين القيمة. على كل حال هذه مما اختلف المفسرون في تفسيرها اختلافا كبيرا، ولعلنا نترك هذا الكلام لأن أكثرنا للأسف لا يستفيد منه. على كل حال وذلك الدين، أما فيش الدين، الدين قبل أن أتردد فيه، الدين هنا نكرة وليس معرف، وذلك دين القيمة، إذن هو مضاف ومضاف إليه، لكن نوعية الإضافة هي إضافة التشبيه، لأن الإضافة كما تعلمون أنواع، إضافة تمليك وإضافة تشبيه وغير ذلك، وذلك دين القيم. طيب لو verset suivant الله تعالى يجي وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. On ne leur a ordonné, c'est mieux parce que ici le verbe il est conjugué à la voix passive. On ne leur a ordonné que, qui on leur a ordonné? Les gens du livre, ceux qui se sont séparés après que la preuve évidente leur soit parvenue. Ils n'ont pas voulu suivre, ils ont refusé de croire, alors que on trouve dans le message transmis par le prophète sallallahu alayhi wa sallam à tout le monde, à toute l'humanité. C'est vrai que le prophète sallallahu alayhi wa sallam est envoyé à tout le monde et pas seulement aux Arabes, mais il a été envoyé à toute l'humanité. Et qu'est-ce qu'on trouve dans ce message-là? La même chose qu'on trouve dans les messages des prophètes qui l'ont précédé. Et pourtant, quand on lit dans les écritures saintes qui ont été révélées à l'humanité, on trouvera beaucoup de législations en dehors de n'adorer qu'Allah subhanahu wa ta'ala. Pourtant ici Allah il emploie ce qu'il appelle le hasr, l'exclusivité. إثبات حكم المذكور ونفيه عما سواه. Ça veut dire que وما أمروا, on ne leur a rien demandé de faire, on ne leur a rien ordonné sauf d'adorer Allah en lui vouant un culte exclusif. Hunafa, à l'opposé de l'association, et d'accomplir la prière et de s'acquitter de l'aumône, et voici la religion de la droiture. Alors, pourtant, quand on lit dans les anciennes écritures, on trouve qu'Allah Azza wa Jal a autorisé à d'autres communautés des choses qu'il a interdites à d'autres. Par exemple, dans le Coran, Allah Ta'ala, il parle de certains aliments qui ont été interdits aux Juifs. Allah Ta'ala a dit وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم. Donc certaines choses qui ont été interdites aux juifs avant nous, dans la consommation de certains aliments, de certaines parties de certains animaux, comme les animaux qui ont des ongles, ou bien la graisse du dos de certains animaux, et l'akhiri. Comme on leur a autorisé certaines choses qui n'ont pas été autorisées à d'autres. Allah dit dans le Coran, كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. Toutes les nourritures étaient licites pour les fils d'Israël. كل الطعام. Toutes les nourritures étaient licites pour les fils d'Israël, sauf ce qu'Israël s'est interdit à lui-même avant que ne soit révélée la Torah. On a aussi dans le Coran, on nous parle de Sulaiman alayhi salam qui dirigeait et qui commandait les démons et les diables qui travaillaient pour lui. Il faisait différentes choses, lui construisait des palais, lui creusait des tunnels et allait chercher dans les abîmes, les abysses de l'océan. Min ash-shayatin man yaghusun lahu. Yani ils allaient plonger. Ils allaient en profondeur dans la mer. Et lui faisait autre chose. Parmi les choses qu'il faisait, il faisait pour lui ce qu'il voulait. C'est-à-dire ça fait référence à des trônes, dans ce sens-là.
Wa tamathil. Tamathil, c'est quoi? C'est le pluriel de timsal. Et timsal, c'est quoi? C'est la statue. Donc les démons sculptaient des statues pour Sulaiman. Quand Allah nous raconte l'histoire de Yusuf alayhi salam, et qu'à la fin, lorsque la famille de Yusuf le rejoint en Égypte, Yusuf alayhi salam accueille ses parents et les installe sur son trône. Puis tous, ses parents et ses frères, se prosternent devant lui. Pourtant, nous, on ne se prosterne pas devant Allah Azza wa Jalla. Nous, les musulmans aussi, il y a des choses qui nous ont été tolérées, qui n'ont pas été tolérées pour ceux qui nous ont précédés. Comme Al-Ghanaim, le butin de guerre. Avant, lorsque les croyants faisaient la guerre et qu'ils récupéraient le butin de leurs ennemis, ils devaient le placer à un endroit et Allah Azza wa Jal envoyait un feu du ciel qui le consumait. Et ils n'avaient pas le droit au butin avant. Et Allah nous a autorisé le butin. À la kulli hal, donc, il y a des différences dans les législations divines, dans les différentes communautés. Et on voit donc à travers ces différences-là qu'il y a beaucoup de choses dans les différentes législations. Mais si on prend le verset ici d'un caractère littéral, c'est-à-dire à la lettre, alors on dira qu'en fait la seule chose qu'Allah il a ordonné aux gens, c'est de l'adorer et de ne pas l'associer. Mais non, c'est beaucoup plus large que ça. Mais si l'exclusivité a pour but de mettre en évidence l'importance capitale de cet ordre-là sur le reste, c'est parce qu'Allah ne nous a créés que pour qu'on l'adore, subhanahu wa ta'ala. Qu'on lui voue un culte exclusif. Al-Ikhlas. Pour traduire en français, sincérité, et qui pour moi est une mauvaise traduction. C'est l'exclusivité. C'est-à-dire n'adorer qu'Allah, subhanahu wa ta'ala. N'adorer rien d'autre que lui. C'est ça. Al-Ikhlas. Mukhlisin lahu ad-din. En lui vouant un culte exclusif, n'adorer que lui, subhanahu wa ta'ala. Et justement, ce message-là est le message qu'on retrouve dans toutes les saintes écritures, dans les messages transmis par tous les prophètes et les messagers. Allah dit dans le Coran, « وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا » Nous avons suscité dans chaque communauté un messager, deux points, ouvrez les guillemets, « أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتِ » Quel était ce message qu'il leur transmettait? Adorez Allah et éloignez-vous du tarout. Tarout a plusieurs sens, mais son sens de base est tout ce qui est adoré en dehors d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et dans le Coran, quand Allah nous parle de tous les prophètes, lorsqu'ils vont à la rencontre de leur peuple, qu'est-ce qu'ils leur disent? Adorez Allah, vous n'avez pas d'autre Dieu que lui. Vous n'avez pas d'autre Dieu que lui. Donc, on ne doit adorer que lui. Et le shirk, l'association, le polythéisme, consiste à mettre autre qu'Allah, au même rang qu'Allah, dans ce qui est propre à Allah, Azza wa Jal. C'est ça le shirk. Et le shirk, c'est du dhulm. On traduit en français par injustice. Wa dhulmu, fi lisan al-arab, wad'u al-ashya'i fi ghayri mawadi'iha. C'est le fait de poser des choses à des endroits qui ne leur correspondent pas. C'est ça le dhulm. Inna shirka la dhulmun azim. Et le seul péché et le pire est l'association. Je veux dire, le seul péché qu'Allah Ta'ala ne pardonne pas, et le plus grave parmi eux, c'est l'association. Allah dit dans le Coran, Inna Allah la yaghfiru ayyushraka bih. Allah ne pardonne pas qu'on lui associe quoi que ce soit. Et il pardonne en dehors de cela, ou plutôt, maduna dalika. Ce qui est inférieur à cela, à qui il veut. Et il dit dans l'autre verset, Wa qala al-Masih, le Messie a dit, Ya bani Israël, ô fils d'Israël. Adorez Allah, mon Seigneur, ainsi que le vôtre. Certes, celui qui associe Allah, quoi que ce soit, Allah lui a interdit l'accès au paradis. Et sa demeure sera l'enfer, il n'aura point de secoureur. Et l'association a plusieurs formes, plusieurs couleurs. Il y a l'association majeure et l'association mineure. L'association visible est celle qui est cachée. Et justement, vient se joindre à la première partie du tawhid, qui est de vouer un culte exclusif à Allah Azza wa Jal, yani d'être un monothéiste pur dans l'adoration que l'on voue à notre Seigneur subhanahu wa ta'ala. Ce qui signifie de n'attribuer cette adoration à rien ni personne d'autre qu'Allah Azza wa Jal.
Rien ni personne d'autre qu'Allah subhanahu wa ta'ala. Puis il dit après, Hunafa. Hunafa, c'est le pluriel de Hanif. Et Al-Hanif, c'est celui qui se trouve à l'opposé du polythéisme. À l'opposé. On aura le polythéisme, le polythéisme à droite et le Hanif à l'opposé. En haut, il sera en bas. Al-Akulahal, il ne se trouvera jamais là où se trouve le polythéisme. Allah dit d'Ibrahim alayhi salam, Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa walam yaku min al-mushrikin. Ibrahim alayhi salam était hanif. Et les mouahidin, les monothéistes, ne peuvent pas être autre chose que des hunafa. C'est comme ça qu'Allah les décrit dans le Coran. Hunafa alillahi ghayra mushrikin bih. Hunafa envers Allah, à l'opposé de tout ce qui s'associe à lui. Ghayra mushrikin bih, sans rien lui associer. Sans rien lui associer ni personne. Ghayra mushrikin bih. Donc tu ne peux pas être un hanif, ni un vrai mouahid, si tu ignores ce qu'est le shirk. Comment peux-tu te trouver à l'opposé du shirk sans le connaître? Hudhayfa radiallahu anhu disait, les gens interrogeaient le prophète alayhi salatu wassalam sur le bien. Et moi, je l'interrogeais sur le mal, de peur qu'il ne m'atteigne. Et le poète disait, en reprenant cette parole-là, combien de ceux qui ne distinguent pas le mal du bien tombent dedans? Donc on est là toujours en train de demander sur un milliard de choses. Parmi les questions farfelues qu'on m'a déjà posées, est-ce que je dois donner de la viande halal à mon chat? Il y a des gens qui se demandent s'il a le droit de donner de la viande halal à son chat. Alors cette même personne-là fait des choses catastrophiques, cataclysmique, mais lui, la seule chose qui l'empêche de dormir, mince, mon chat, il n'a pas à manger de la viande halal. Apprends-lui à dire bismillah. Subhanallah. Ça, c'est une makaïd des shaytan. Ça fait partie des ruses de shaytan. Il te rétrécit, te rapetisse l'immense et te fait passer le grave pour quelque chose d'insignifiant. Et les gens, ils posent un milliard de questions sur un milliard de trucs. Comme il y a plein de gens, j'ai une question qui revient très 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 souvent, j'ai jamais compris pourquoi, sur le don d'organes. Cette question, si on m'avait donné un euro chaque fois qu'on m'avait posé cette question, je serais peut-être pas avec vous. À la Koulihal, moi, tu veux donner un tes bras? Za'ma, je te dis halal, tu vas aller donner un ton foie là? Za'ma. Je ne veux pas avoir une mauvaise opinion envers les gens. Mais j'ai du mal à croire que si on disait aux gens, c'est halal, allez donner vos organes, ils courraient tous dans les hôpitaux pour donner leurs organes. On vous demande 10 euros pour Jumu'a, vous ne les ramenez pas. Tu veux donner un bras, toi, tu veux donner un doigt, toi. Arrêtez. On a tout fait. Opération 10 euros, demain, c'est, après-demain, c'est Jumu'a, tout le monde ramène 10 euros. Arrêtez. Voilà, moi je ne comprends pas. Et tu me dis, moi c'est halal, vas-y. Non, c'était juste pour savoir. Pourquoi? Il y a un milliard de choses que tu dois savoir et que tu ne demandes pas. La seule chose qui te vient à l'esprit, c'est ça. Ou bien, est-ce que les dinosaures, ils ont existé? Est-ce qu'il y a des extraterrestres? Oh, ibadallah. Voilà, t'es là, mais c'est pas possible. Je vous répète souvent cette histoire de l'imam Ahmad, rahimahullah ta'ala, il y a un homme dans une société, il se fait dire, imam, hal ya'juj wa ma'juj min al-arab, faqala hal hakamta al-ilm kullahu hatta tas'ala an hadha. Il y en a, il lui a dit, est-ce que Gog et Magog sont des arabes? Il lui a répondu, est-ce que tu as maîtrisé toute la science pour demander après ça? Ça, et c'est bon, j'ai fini la science, alhamdoulilah. Il n'y a plus rien que j'ignore. Par contre, Gog et Magog, je ne sais pas, je vais demander. Vas-y, demande Gog et Magog à ce moment-là. Subhanallah. Wa ma umiru. La seule chose qu'on vous a demandé, ô fils d'Adam, c'est d'adorer Allah Azza wa Jal en lui vouant un culte exclusif et en vous trouvant à l'opposé de l'association qui vient annuler votre foi. Comme certains actes annulent vos ablutions.
Il y a deux purifications. La purification extérieure, que l'on obtient à travers les ablutions, que ce soit celle par le biais de l'eau ou par le biais de la terre ou assimilée. Et la purification intérieure, qu'on obtient à travers par le biais du tawhid. Et comme certains actes annulent la purification extérieure, eh bien certains actes annulent la purification intérieure. قال الله عز وجل ولقد أوحينا ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. Allah dit, subhanahu wa ta'ala, il a certes été révélé à toi et à ceux qui t'ont précédé. Si jamais tu associes quoi que ce soit, toutes tes actions seront vaines et anéanties. Toutes. Le shirk annule les actions. Toutes les actions. Subhanallah. Et tu feras ainsi partie des perdants. Au contraire, Allah adore-le. Balillah fa'abud. Wa kun min ash-shakirin. وقدم المفعول أو المعمول على العامل لإفادة الحصر والتقدير لا تعبد إلا الله بل الله فاعبد. Au contraire, الله adore-le. Je dis qu'on adore qu'Allah subhanahu wa ta'ala. Et sois parmi les reconnaissants. وكن من الشاكرين. Donc le vrai mouahid, c'est celui qui a réuni ces deux choses-là. Qui n'adore qu'Allah subhanahu wa ta'ala et qui est à l'opposé de l'association. Le pire des péchés, le plus grand des péchés, le seul péché qu'Allah ne pardonne pas, le péché qui annule toutes tes actions si tu ne t'en repens pas. Alors fais-y attention et prends garde et fuis l'association comme tu fuirais un lion affamé qui te montre ses crocs aiguisés. Wa yuqimus salah, et qu'il, on traduit en français, accomplisse la prière. Moi j'aime pas cette traduction. أقام يقيم, ça veut dire faire tenir debout. ومنه قوله تعالى ثم أتبع سببا حتى إذا لا سي حتى إذا نعم avec le Khadir le Kahf quand il rentre dans le Kahf n'importe quoi et Moussa quand il rentre dans la ville. فهو début du verset سبحان الله hein. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدنك قد بلغت من لدني عذرا. فانطلق حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقام. فأقام فجعله يقوم. هذا معنى الإقامة. Aqama en arabe, ça veut dire faire tenir debout. On appelle ce hamza, la hamza du fi'l, hamzatu al-ta'diya. Qama, fi'l, lazim. Qama al-rajulu, la yahtaj ila maf'ulin, yutimu ma'na. Quand on lui rajoute la hamza, il devient transitif. Aqama al-rajula, qama al-rajulu, aqama al-rajula. Fa'arada an yanqadda fa'aqama, an yuqimu salah. Donc si on traduisait littéralement, ça voudrait dire faire tenir la prière debout. Kayfa dhalik? Comment cela? Parce que la prière est composée de arkan, de piliers. Comme un édifice est composé de piliers. Et lorsqu'un pilier manque, eh bien, l'édifice s'effondre sur lui-même. Et donc, du début de la prière à la fin, on la bâtit. On bâtit un édifice qui doit tenir debout. C'est ça, iqama, iqamatu salah. On dit iqam à tout et iqam. Hein? Oui. Même si à la base, al-qa'ida, c'est iqam à tout bitta, parce que iqam, il y a un alif dedans. Moi, je me connais ces qawa'id là, mashallah. Alors, à kulli hal, yuqimu salah. Et l'accomplissement de la prière fait partie de toutes les législations divines. Allah, dans le Coran, nous rapporte des prophètes et des messagers qui faisaient la prière. À travers différents versets que j'ai récités tout à l'heure. Même Maryam, la mère de Isa, alayhi salam, les anges lui ont dit Qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a ar-raki'in. Prosterne-toi et incline-toi avec ceux qui s'inclinent. Et Allah a dit à Banu Israël
وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Donc la prière est le symbole des prophètes et des messagers, de ceux qui les ont suivis. Et d'ailleurs, dans sourate Maryam, Allah il nous parle de certains prophètes. Donc il nous parle de Zakaria, et de Yahya, et de Isa, et de Ibrahim, et de Moussa, et de Haroun, et de Ismaïl, et de Idris. Puis, il finit en disant, « Oulaïka, ceux-là sont ceux qu'Allah a comblés de ses bienfaits. Parmi les prophètes, de la descendance de Adam et de ceux qu'on a portés avec Nuh et de la descendance de Ibrahim et de Israël, c'est-à-dire Ishaq, non, Yaqub, afwan, Yaqub alayhim assam kulum, wa mimman hadayna wa ijtabayna, et de ceux qu'on a guidés et de ceux qu'on a élus. Donc ce sont ceux qui ont suivi les prophètes et les messagers. إِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُ الرَّحْمَنِ خَرُّوا سُجَّدًا وَبُكِيًّا. Lorsqu'on leur récite les versets du Tout Miséricordieux, ils plongent en prosternation et en pleurs, en sanglots. Donc la prière est le symbole des prophètes, le symbole des messagers, le symbole des croyants qui les ont suivis depuis toujours, à travers toutes les époques, tous les siècles, toutes les générations. Et regarde, subhanallah, le verset qui vient juste ensuite. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ, a succédé après eux, à eux pardon, une génération, khalfun, adaru salah. Adaru, ça veut dire gâcher. Contrairement à certains qui traduisent ça par abandonner. Gâcher et abandonner, c'est deux choses différentes. D'ailleurs, Ibn Kathir, rahimahullah ta'ala, il dit dans le tafsir de ce verset, qu'ils n'ont pas délaissé la prière complètement, mais ils l'ont retardé de son temps, jusqu'à la sortir sans aucune excuse valable. C'est-à-dire, on parle de gens qui font la prière, mais qui la font mal, jusqu'à la gâcher, et ne respectent pas leurs horaires. C'est des gens comme ça dont on parle. Pas de gens qui ne prient pas du tout. Adaru salata wa taba'u shahawat. Et ont suivi leurs passions, leur plaisir, leurs désirs. Et généralement, c'est parce que les gens suivent leur désir et leur plaisir qui délaissent la prière. Et celui qui délaisse la prière, pas entièrement, pas complètement, qui la retarde, qui la gâche, quelle est sa rétribution dans l'au-delà ? Fasawfa yalqawna ghayya. Bientôt, ils iront à la rencontre de l'ghay. Et chez les Mufassirin, l'ghay, c'est le nom d'une vallée en enfer, ou d'une rivière en enfer, qui est très profonde et très nauséabonde. Ça, c'est une rivière spéciale pour les gens qui ont gâché leur prière. Ils ne l'ont pas délaissée complètement. Ils la retardaient volontairement de leurs horaires respectifs, sans aucune excuse valable. C'est comme dans le hadith, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, « Khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibadi fil yawmi wal layla. Man addaha wa hafidha alayha. Kanat lahu nuran. » وَنَجَاتًا وَبُرْهَانًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمَنْ لَمْ يُؤَدِّهَا وَيُحَافِظْ عَلَيْهَا لَمْ تَكُنْ لَهُ نَجَاتًا وَلَا بُرْهَانًا وَلَا نُورًا بارك الله فيك يوم القيامة وحشر مع أهامان مع فرعون وهامان وقارون وأمية ابن خلف. وفي الحديث الآخر قال عليه الصلاة والسلام أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة فإن صلحت صلح العمل كله وإن فسدت, يعني موجودة الصلاة, موجودة, الناس يصلون لكن صلاتهم فاسدة لا قيمة لها, وإن فسدت فسد العمل كله. يا أحبابي, هذه الأحاديث في من يصلي ولم يؤدي الصلاة على وجهها المطلوب ولم يصلي كما أمره الله عز وجل, فأخبروني بالله عليكم ما مصير من لا يصلي قط ويدعي أنه من المسلمين. Donc la prière est le symbole de ceux des prophètes et des messagers depuis toujours, ainsi que ceux qui les ont suivis. Puis Allah dit, leur ont succédé une génération qui ont gâché la prière et suivi leur passion et leur plaisir, alors bientôt ils iront à la rencontre de l'Ghay, cette rivière en enfer profonde et nauséabonde.
Et dans les hadiths, on nous dit que celui qui prie mal, il sera puni si Allah ne lui pardonne pas. Celui qui prie correctement, l'accomplit à son moment et la fait régulièrement, la prière sera pour lui une lumière, une preuve et une source d'échappatoire le jour de la résurrection. Quant à celui qui ne l'accomplit pas correctement et ne la fait pas régulièrement, elle ne sera ni pour lui une lumière, ni une preuve, ni une source d'échappatoire le jour de la résurrection. Et il sera ressuscité avec Pharaon, Haman, son premier ministre, Qarun et Umayya ibn Khalaf. Et dans notre hadith, la première des choses sur laquelle le serviteur sera interrogé le jour de la résurrection est la prière. Si elle a été faite correctement, tout le reste des actions sera correct. Et si elle n'a pas été faite correctement, alors tout le reste des actions ne sera pas correct. Ça, c'est quelqu'un qui fait la prière, mais il ne la fait pas correctement. Qu'est-ce qu'on doit dire alors de celui qui ne la fait pas du tout? Qu'est-ce qu'on doit dire? Wa yu'tu zakah, et donne donc l'aumône. Et donner l'aumône se comprend de deux façons différentes. La première est la classique, consiste à donner une partie précise de biens précis à un moment précis pour des gens précis. Voilà. Zakat. Après, il y a l'aumône obligatoire et l'aumône qui est surérogatoire. Ça, c'est l'aumône qui est connu. Puis, on a le deuxième sens de zakat, c'est la purification de l'âme. Tazkiyatun nafs. À laquelle Allah Azza wa Jalla a fait référence dans deux versets, entre autres, dans l'A'raf et dans Fussilat, lorsque il dit wa rahmati wasi'at kulla shay fa sa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakah, certains mufassirin ont dit ceux qui purifient leur âme, leur cœur. Et dans notre verset dans sourate Fussilat, Allah Ta'ala dit wa waylu lil mushrikin alladhina la yu'tuna az-zakah, ceux qui ne donnent pas az-zakah, yani at-tazkiya, c'est-à-dire la purification de l'âme. Donc ces deux sens-là sont possibles, même si à la base le premier qui a été évoqué est prioritaire. C'est-à-dire adorer Allah Azza wa Jal seul et de ne rien adorer en dehors de lui, accomplir la prière et s'acquitter de l'aumône, c'est ça la religion de la droiture, c'est ça. Et c'est le message qui a été transmis par tous les prophètes et messagers depuis toujours, depuis Nuh jusqu'à Muhammad alayhim as-salatu wassalam. Tous ont transmis ce message-là. C'est pour ça qu'Allah il a dit wama umiru. On ne leur a ordonné que de faire ça, parce que c'est ce message-là qu'on retrouve tout le temps dans tous les livres sur la langue de tous les prophètes et les messagers. Wa lil hadith baqiya fi ad-dars al-muqbil inshallah ta'ala. Nasallahu 'azza wa jalla an yanfa'ana bima 'allamana wa an yu'allimana ma yanfa'una wa an yaj'ala wa an yarzuqana al-ikhlasa fi wa an yuwaffiqana fi al-'amal. وأن يجعله وأن يجعل هذا العلم حجة لنا لا علينا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين وبارك الله